Shwmai a shwd i chi? Aneurin Caradog sy'n ôl ma, neu Batman, Wonder Woman, ta be chi moyn galw fi, iawn? Mae'n bleser cael eich cwmni chi unwaith eto. Nawr, gobeithio eich bod chi wedi bod yn gwylio'r fideos ma yn ei trefen, fideo rif 1, fideo rif 2 a fideo rif 3. Achos nawr, beth ni'n mynd i wneud yw drio cofio a tynnu popeth ynghyd, iawn? I ni'n cofio yn yr fideo cynta, i ni wedi sôn am y ffordd i ni'n siarad am y llafariaid. A, E, I, O, I, U, E. Triwch wedi? A, E, I, O, I, U, E. I ni wedi sôn am arafu lawr mwyn ymarfer gweud pethau. I ni hefyd wedi sôn yn y fideos canlynol am gytseinied, i ni. A rhai cytseinied sydd wrth i gilydd, sydd falle'n anodd i ni hynganu. A bod e'n hollol iawn i ni siarad fel i ni'n siarad. Iawn? A wedyn, yn y fideo diwetha, beth o'n i ar antur gwyllt yn rapo. Nawr nag e pawb sydd eisiau rapo, a mae hwnna yn ddigon teg hefyd. Ond gobeithio, i ni wedi dysgu ambell beth ynglyn â llefaredd a magu hyder yn ein gallu ni i siarad a chyfathrebu. Ni'n cyfathrebu negyd dim ond drwy siarad wrth gwrs, gyda iaith y corff, gyda'n llyged ein dwylo. Fi'n defnyddio llawer o nwylo, falle bod hwnna'n rhyw nerfusrwydd, ond dyna ni. Mae fy mam i'n dod o Lydaw, mae pobl Ffrainc yn siarad. Mae Llydaw yn rhan o Ffrainc, mae pobl Ffrainc yn siarad a'u dwylo. Iawn, pethau i'w cofio felly, mae gyda bob un ohono ni ffordd unigryw o siarad, a mae hwnna'n rhywbeth i ddathlu achos mae hwnna'n neud ni yn ni. Wrth i ni fynd trwy fywyd, mae cyfathrebu yn mynd i fod yn holl bwysig. O lwyddo i lenwi ein boliau, i ni'n cyfathrebu yn gweud bod ni moyn bwyd, neu ddiod y fe. I gyfleu negeseuon weithiau sydd yn holl bwysig i bobl eraill. Os i chi yn gweithio ar beiriannau trwm, mae cyfathrebu gyda'ch gilydd, gyda geiriau, gyda iaith y corff, signalau, yn holl bwysig mwyn osgoi cael damweiniau. Mae cyfathrebu felly yn gallu achub bywydau. Wedyn i ni wedi sôn am ddwyieithrwydd. Pa mor wych yw cael mwy nag un iaith, a faint o gymnasteg y geg mae ieithoedd yn gofyn i ni wneud. Iawn? Nag y pawb sydd eisiau rapo fi wedi sôn na pherfformio, ond mae'r ymarferion mae'n gallu helpu ni fagu hyder. Nawr, credwch neu bwydo, magu hyder i gyflwyno gwybodaeth ger bron eraill. Na beth yw lot o swyddi mewn bywyd, na beth yw lot o'ch dyletswyddau chi yn yr ysgol gynradd, yn yr ysgol uwchradd, ac yn y brif ysgol, yr ysgol i bobl sydd yn mynd yn hen erbyn hynny. Iawn? Cyfleu gwybodaeth ger bron pobl eraill ar lafar. Mae'n sgil hawl bwysig a defnyddiol. A credwch neu bido, i fi yn berson swyl, wy bach yn shei, iawn? Ond, pan mae'n dod i lapan wrth fideo fel hyn, does na ddim cynulleidfa yma, felly fi'n teimlo i fi'n gallu siarad fel fi moyn gyda'r fideo a siarad â chi fel na. Pan mae'n dod i rapio neu ddarllen cerddi, fi'n gallu falle dala llyfr o mlaen, a mae hwnna'n rhyw ffordd o gwato yn ofan, ond os fi'n rapo i fi yn ffindo ffordd o fynd mewn i ran arall o'n ymenydd sydd yn ffindo rhyw bersonoliaeth arall yn y men. Ddim bod y fi sawl personoliaeth yn y men, iawn, ond mae yna ran wahanol o'r ymenydd i fi mynd iddo fe i beidio bod ofan wrth gyfleu rhywbeth ger bron pobl eraill. Iawn? Gobeithio bod chi'n gallu ffindo hwnna, a falle byddwch chi'n ffindo i chi hefyd yn gallu perfformo fel clown. Iawn? Wedyn, gyrfaoedd. Nawr, gyrfa yw beth chi'n mynd wneud pan chi'n tyfu lan. Dim pwysau, peidwch becso. Iawn? I ni gyd yn breuddwydio am wneud pethau, a beth sy'n wych am bobl ifanc eich oedran chi yw bod chi'n gallu wneud unrhyw beth chi moyn mewn bywyd, dal i fod. Iawn? Falle byddwch chi'n astronaut, falle byddwch chi'n gweithio mewn siop, falle byddwch chi'n gweithio fel bardd, falle byddwch chi'n doctor. Mae hwnna'n iawn, dim ond bod chi'n hapus yn neud beth chi'n neud. Mae gan bawb i gyfraniad i neud. A hefyd, pidwch becso, os nag chi'n gwybod beth chi moyn bod pan chi'n tyfu lan, o'n i moyn bod yn lot o bethau pan o'n i'n tyfu lan, a wedyn pan dyfes i lan, o'n i ddim yn siŵr beth o'n i moyn bod. Ac oedd e'n dryslyd iawn, a ges i drwy'r ysgol a brif ysgol, a cwpla yn 2 flwydd ar hugen yn 22 mlwydd oed, dal ddim yn gwybod beth o'n i moyn bod. Iawn? Ac i fi fynd hyn nawr yn neud hyn. Felly na beth i fi wneud. Ond, meddyliwch chi, a dyma'ch her yn y fideo yma, yw creu rester. Mae eisiau darn o bapur yna chi, neu feiro a sgrin, i allu creu rester o'r holl swyddi sydd yn defnyddio siarad i gyfathrebu. Nawr, triwch feddwl
faint o swyddi sydd yn y byd yma i ni'n defnyddio siarad i gyfathrebu. Allai fod yn DJ radio, yn gweithio ar y til, mewn archfarchnad nid anenwog, falle i chi yn feddyg, i chi falle yn gasglwr tocynnau ar dren, yr holl swyddi yma yn hyffordd o rygbi, pob math o bethau i chi'n gorfod siarad, a siarad yn cyfathrebu yn effeithiol. Ddim o reidrwydd yn glir, ond yn effeithiol. Nawr, cwpl o bethau, os ych chi'n mynd i siarad am mae dwylo flan eich ges, o'ch chi'n mynd i ddeall lot. Yn yr oes hon, wrth gwrs, i ni wedi dod i arfer yn sydyn reit, a gorfod gwisgo mwgwd, a so fi wastad yn deall pobl pan maen nhw'n siarad drwy fwgwdau, achos i fi'n licio gallu gweld gwefusau pobl yn symud i ddeall beth maen nhw'n gweud. Iawn? Triwch feddwl, felly eich tasg chi yw creu rester o'r holl swyddi sydd yn dibynnu ar lefaredd. A wedyn, dewch nôl ar ôl gwneud hynny. Croeso nôl i chi wedi gwneud eich rester gobeithio, iawn. Cofiwch bod cyfathrebu yn holl bwysig. Nawr, mae rai ono ni yn mynd i fod yn gwneud mwy o ddarllen ar gyfer y swydd byddwn ni'n gwneud mewn bywyd, iawn. Mae rai ono ni'n mynd i fod yn defnyddio mwy o ysgrifen ac ysgrifennu. Mae hwnna'n hollol iawn. A mae eraill wedyn yn mynd i fod yn defnyddio y llais, y geg, a'n gallu ni i siarad mwyn gwneud swydd mewn bywyd, gobeithio. Rhyw bethau bach i chi ddechrau meddwl amdanyn nhw, ond mae'n bwysig i chi yn y amser i fynd i joio bywyd a chwarae. Dyna ni am nawr, diolch o galon i chi am eich cwmni, falle welai chi rownd.